Arthur Dowers ta minister di Husticia. Nos a publiká un edishon speshal di nos segmento Djis pa Informá, titulá Buskando Hustisia, unda ku nos a kombersá ku siudadano Mike Petronia, E situashonnan ki ta situashonnan masha serio. Komo tambe ku fiskalnan di hustisia tokante diferente aspekto di e struktura i proseso di hustisia na Aruba. Hustisia riba su mes, lei riba su mes ta algo hopi moeilijk. Bo por bai chèk riba nos wèpsait òf YouTube si bo no a wak ainda. Nos ta rekomendá bo pa bo bai tira un bista. Siguiendo e kombersashon, nos a bishitá Minister di Hustisia Arthur Dowers kende nos a tuma nota aparentemente e ta kanta bon si. No, si kanta. Pa asina nos hasié e pregunta. Kastigunan mester ta mas haltu. Kastigunan mester mas haltu. Kiko ta minister su reakshon ora bo skucha asina? Tin dos rason pa bo oumentá kastigu. Un di nan ta ku bo por tene sierto delinkuentenan for di bo sosiedat dor di duna nan un kastigu mas haltu, pero tambe bo por manda un señal di e e ernst, e peso ku bo ta haña ku mester tin riba sierto delitonan. Ta asina ei ku si bo wak kon e e delitonan ta repartí den e kódigo penal, bo ta bai mira ku e delitonan ku ta mas severo, delitonan kontra di humanidat, kontra di e ser humano, delitonan ku ta hasi daño na hende, hopi bia i na bida di hende i bienestar di hende, tin kastigunan hopi haltu. Awor, bayendo na e parti di leinan antikuá. Leinan ta antikuá, kosnan tin ku wòrdu kambiá. Nos a puntra Minister Dowers tambe. Mester ta haya ku tin hopi leinan ku ta stroba sierto kasonan ku kisas lo por a bai diferente pasobra e leinan ta di diesocho, binti piko nei. No, pasobra e bèrdat ta ku tin lei antikuá, pero nesesariamente lei antikuá ta loke ta stroba. Tin bia bo ta mira ku bèrdat segun e kambionan manera si bo wak por ehempel cybercrime, e nan bo a mira un desaroyo hopi pekuliar, no? Kaminda ku Un dado momento hende ta hòrta algu di un hende, pero nan ta bisa ku loke nos a konosé den pasado komo hòrta ta ku bo ta bai, bo ta neem wèg, ke menti un akshon físiko ku bo ta bai kohe un kos di un hende, anto riba neem wèg algu, bo a hòrta algu, pero a resultá tambe ku bo por hòrta via di sistemanan. Esei ta kosnan ku duidelik nos no ta tin lei un tempu ku por a atendé ku e krimen. OM mester a wring nan mes den hopi bògten. Pa nan bai bisa, ok, pasobra kiko mi ta bai purba ataka e krimen òf mi no por atak'é, anto ora ei leinan mester wòrdu kambiá. Men tin leinan bèrdat no ta dun, no no ta opgewassen mas kontra e tipo di krimen ku ta tuma lugá, pero tin leinan hopi bieu, anke nos kódigo penal i nos kódigo di prosedimentu penal a wòrdu kambiá i a wòrdu geupdate hopi último añanan. Ke men no ta siña ku e leinan ei ta adekuá, pero ku nos por loop achter sí ta un i ku tin otro tipo di leinan ku bo ta bisa Bo sa mester kambia nan pasobra tin retonan nobo den e sosiedat. Por ehempel, wak si bo wak awor aki na mes den trafiko, nos ta wòrdu konfrontá ku diferente reto nobo i ku nos mester bisa oke kon ta bai adaptá lei òf kon ta bai implementá e lei pa garantisá ku bo ta mantené tòg e siguridat di bo hendenan. Esaki ta Efraim Odor, djis pa informá. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.